Ага, со школа кихи юрех института ден хаттах, баста кэлюне тэгэ юрех форума джакускай гадар джахэйн уон тэрдюс кюниттэн сағланыя. Бүгін сағасырын юрех ка министрин солбуячта Василий Гуляев сурналыстары кытты көрсөн тэрэйхэн тухнан сихили кэпсэйте форум ЮНЕСКО патронатна нытыллыға юрех сетимин сайнарар сыллах тэрэйхэнгэ. Буриатеттан дойдор ас регионнарыттан ылжыттары ЮНЕСКО уна Россиятағы юрех министерстебедеттен бірістебеделлері күйделлер. Білінге кемге сәттөйіз керінге кейттен кыттарға саяпқа кирде форум кемегер сүрін болғымтыны оқо билейні ұлыдығар ұруқтара. Сүрін сұлы хоруға ден бәлерін соларын бәлері тобылынар жан болуқтақтар ден кепсетіні бейті харықтақ біт. Оғы тахаттан кирбіт информацияны баратын бәтін хигер еңерінен хептағын талан бәті верінер жоғырын бәтіттен тахарықтақ ден бейге үлені қамнахетер еқтақ біт.